Un goccio di birra? Così riprende Fantastica Con questo ci facciamo in suddito Io ti sposto un po' più in là Ma non vuole pagabondo Che di regole non è là La mia vita non è rivelata Giù sai Come ti sento metterai Come è bello fa l'amore Da sinette in giù Come è bello fa l'amore A bombare del turno C'è No, io sto sentendo spacchiamo i marroni tutta la sera Stai vivendo F*** se sto ridendo Eh, sono in procciso La prima volta lo accanto Ma io non posso un tumale qui stoccando Io sì Io che c'ho fretta Ma non si scoccando Ma il maiale è di carne Sei cacchetta Dai, rossisco carne Mi basta rossisco carne C'è mica, rompendo il cazzo da due Mi sono confusa Quella volta in massa Sono le semitrici Oh, eh, sai tu i numeri E' bello fa l'amore E' sta muso in alto Eh, sai quali sono i tuoi numeri? Dai, dai Ma non vado per l'amore E' sta muso in alto E' sta muso in alto Ma io non vado per l'amore Quando ci sei tu Fate auguri A chi c'è la mattina Fate auguri Eh Spero che i grandi fratelli ha portato successo il cazzo c'è il simbolo che hai fatto la mamma l'ha fatto un profilo di sbaglio che s***** aspetti 10 minuti io sono felississimo ragazzi questo è forse uno dei video più belli che hai mai fatto come le volete? con carne maialetto o carne ne pentino come ne polino come? effettivamente il panino no cioè io non ne voglio è loro è suo è suo è suo è chi? il panino è quello non stavo facendo il panino no dicevo io ho carne maialetto o carne non mi parla no mezz'ora di filmare ma forse è il caso di interrompere non mi lo dici no c'è il mio dito che non mi vuole sapere c'è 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 un panino di cinghiali e ti arrostisci il lato ma la che per accedere il fuoco l'accedo il succo no pesce è carne di cucinere arrisco il pesce medusa e pesce ci buttiamo il maglietto e quello vorremmo pensa chi voleva conoscere la porcu la porcu arrostisco medusa non ci dico arrostisco joker è una delusione arrossisco il gioco che cazzo ti dà non l'ha capito non ce ne andiamo uno zoom a mano uno zoom ottico e io Elza Murro e mi chiamiamo faccio la bottiglia e io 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 faccio la bottiglia anche io voglio la foto